gamsung uva soseng aum in na, kol le vai ho kisan. Chuvang chu kaponat um ahi. Eimi ho thu chu seida u tin, kol le vai pa thu vang isei thei chu ahi, ilungnat diu hetsah ahi na. Kei chanu jong, nang chanu jong min tabang a hin bol thei ahi. Hiche hi phatecha igel le, tijat um tah ahin. Chanu chapa nei ho dinga alou thei lou khat chu ahin, ponat chu um a. Hello, nabonchauvin jingkah pha, sopite ho. Tuni jingkah lam hin thu themkhat kahin seinom in, seilou a jong chu in het thou diu ahitai. Hijongle ga seidoh ding kanop jeh a chu kahin sei hi, request um jeh a chu. Chu ipi ham itile, janlhah chu alang alang a hi boina neocha cha eiho kihet them lou jeh a ana um in, chu chu thu chom hitale na. Ken jong malcha neh thu a po kahin phong in janlhah chun, adang dang sei ding kanop lou jeh a chu. News a inamu bang uva chu janlhah pung 9 le pung 10 kikah vel a hi, ipi tam, Jiribam langa kikaptona nasatah mai in aum e tia hi thu nahin thot jiuvin na. Group a nahin viral sah uvin. Chuchu kaga seinom pen chu, ahin jih nu, ahin jih pa chun nakihet diu ahin na. Hiche thu chu hoilai a nala a, koi nahin seipeh a, ahilouleh koi koma thudih nala a, nang hitia chu media, social media a, ahilouleh YouTube, Facebook, WhatsApp ho a nahin thejal ham ti pa chu lungkham um tah ahi kit in, Jiri lang mi ho akidoh le la, koima chan hepha lou na. Ahile volunteer ho ahilouleh Lamka langa nunao chapang ho hin, hoilai a kikaptona hung um de o tia hi, mi hi lunggel ti sei da ham, ready sa dem a, abildoh puma mi um jing ahin jeh a chu, hitabang a kilom lou tah, hetchet lou, kholchil lou, fake news kiti ho hi mo thejal lou diu na. Eiho le eiho beh kilungset utin, ajeh chu tulai hi gal le tol lai ahin, anopmo lheh jengin hitabang a nang fake news nahin thejal chu. Koi ijong kahe deh poi. Gollhang ho akidong in, volunteer ho akidong in, imacha kikaptona umpoi, ipi dinga hitabang a chu thudih lou chu thejal jal jeng u ham. Koi mong mong hi jeh ham, ati jeh uva chu amaho lungkham u ahin. Kikapto teng lou kihe jeng ahi, video clip jong kimu ji, ahivang a chu kiviral sah ngai lou ahi na. Jeh a chu, adeh a, Lamka khopi lang mi tamna loi khat ahin. Thudih lou hen lang, thupha hen lang, mi kinahna hen lang, ipi thu hijongle, mi khat in status a ahin koi chu viral chet chet jeng ahi. Jeh a chu eiho le eiho hi kisuh tijat lou diu kiti lep amel seh in, thudih lou thethang got lou diu, akoi akoi le na, numei thu hen lang, pasal thu hen lang, chapang thu, alen thu hijongle, adih chet bou chu posting a hi kitem ji diu ahi. Jeh a hi, ave lou chun, eimi ho hi kinah nah jeng u hi chu, thu neocha cha, kam khat kam ni seikhel jeh a, tijat um a um chu thu thejal kiti hi. Hethem uvin lang kathusei chu ngaimong nasah mai thei jong. Chule, jan hi live kahin bolna chun comment chu kasim le kei jong kahin hedoh bep souvin, eiho neokhat kihetkhelna thu chu na. Chu serious tah a sei ding ahipoi, amin ho phah poh dau tin organization min ho jong. Chu eimi ahi jeh uvin, amaho chungchang jong hi mipin koiman thu le la hung kicheh kah hin, pao hon lang, nakam kihop uvin lang, alang alang panpi tum neilou ding, panpi tum chu adih hung pot teng le bou kihe ding ahin. Jeh a hiche ho thu hi eiho kikah a gamsung uva soseng aum in na, kol le vai ho kisan. Chuvang chu kaponat um ahi. Eimi ho thu chu sei dau tin, kol le vai pa thu vang isei thei chu ahi, ilungnat diu hetsah ahi na. Kei chanu jong, nang chanu jong min tabang a hin bol thei ahi. Hiche hi phatecha igel le, tijat um tah ahin. Chanu chapa nei ho dinga alou thei lou khat chu ahin, ponat chu um mama jeng in hitabang a kilom lou tah a, kol vom deh duh khat, kol kili deh duh khat in hitabang a, icha in a, akhut ahin tham ding kiphal lou mai thei chu. Thengpen a sei ding a. Apet pet a chu vo ali mo ham kati hi kei na, asia kasei hi pon. Chule kolpa apanpi, kolpa athat go ti thu ang ha sei pou hitin. Hichu igamsung uva um ihiuvin, thudih lou thethang khat le hon min einuisat diu jeh a kahin sei thu ahin. Tuni nikho pha Pathen in eimusah u hi anom in avot jin jen jeng in, go jong ajugo thim heu heu jeng in. Henge ipi jongle, lamkai aboipi ding inei uvin, igamsung uva police officer lentah tah law he, ahilou le dan toh kitoh a thutan thei mi inei mama uvin, mipi te ho hin group min adu ada gamtin sei lheh jong le hon lungnat jeh u ahin ti chu kihethem in, keima jeng in jong kaponat na, anlhah thu kijah doh chu. Anu apa ding igel le jachat dong um in, ponat dong um in, Pathen lhamonna pe jing u hen lang, ichanu jong damsel in aum nan hijongle, ti sei dam, athemmo pa chu na, mipi hin, neipi doh o kiti jong le, ilo diu ham, jong le, igamsung uva police ho hi, eimi ngen ahin lungkham pou tin na. Aphat phat nan thu hung tan uvin tin, aphat phat nan thil ijakai hi Pathen in hung gong toh tante, ti pa jong chu, ihet them diu ahi o. Jiribam chungchang kisei be kit le, tua hi, isei ma bang uva, Meitei ho toh eimi ho hi, kikap pan deh deh na. Kai deh deh kit ahi tan, na ve lou chun ni khat ni, kahepoi, hapta khat kahepoi. Ani kho vang chu koiman kisei thei lou ahin. Meitei ho nasatah a kigo uvin, eimi ho nasatah a kigo uvin na, tah chapa ho jong, achesuh ho jong, agam neite jong, aum jing ho jong. Kipa me, ipi jong le, thu le la nahet nom jing diu ahin, update hung kibol jing ding ahin, neina support jing uvin nang o. Mihem hi, ithemmo na lai lai kihol ding ahipoi sopite ho. Ithemna jong tamtah um ahi. Iti sei dam, ina sei jing bang uvin. Eimi lah a hi, mi khat pa chun sang khat vei thilpha bol hen lang. Neocha khat uisu toi sim sim khom lou thil khat hung sei khel kha le chu ama ka themmo ikoi jeng jou ahin na. Hiche hi vei apai lhau hitin. Kilungset u hitin, kingailou u hitin, kikan khom u hitin na. Pu Mangboi la sim. Kei lai jon, nang lai jon ti khom, a meaning um talou chu o. Kei lai jon, nang lai jon iti uva, ai, alang alang a hitia kikhenna neocha cha um jing pa, idammo nau len pen khat ahin, hahsa lheh jeng in. Chila beh khun eikan khom diu tam, chikim te kiti ahin. Ahinla, eikan khom jou jep nai pou ati thei ahitai na, kasei khel lou uva ahinla. Pathen hi heu te number one in minu mipa te ho tao tao jeng ahi ve, koi koi chi koi nam tu chung gal jia. Ya khangthah te ho hin phatecha, adia smartphone choi ho, Android phone choi ho hin. Phaten pan lau hitin, thudih lou chu mo thia jal pou hitin, comment feedback ho jong hi, pi jong ngai poi theng pen ana mi thilsoh organization hon, paper khat soh hin bol, PR hin bol le. Ga reply pai ding hi mihem itam lheh jeng uvin, amaho dinga chu ichan a lungchang nat um ding ham na. Organization kiti chu noise thei pon ja angai jin na, koi koi jong le. Chule KVV hong lungset mo uvin, inam sepai ho jong, koi dang nahi pouvin, kitoh tah in aphat phat nan, Pathen in nalungthim uva chihna nahin peu hen lang, kitona lang pang hin, lamkai ho jong hung machal uvin lang, nami nasa teu hi, eiho le eiho kikah a dammo na hung um teng le, mipi ho hin vetna ding kihelou ahin, hiche jeh a chu, lungset tah in, nam lamkai ho ahin, KVV lamkai ho ahin, UTV lamkai ho ahin, gamsung vaipo ho nahiuvin, ahithei dan dan in, Pathen geldoh jeng pumin hung kihou uvin lang, chamna le lungmonna hi hung umsah teitei uvin. Ti pa hi agenthei pen a request keima jeng in hung kahin bol ahin. Eiho kikah a hi isei ma bang uva chu neocha khat natna hung um teng le. Bazar ho ki close pai pai mipi genthei, chi le va le na lamlhah na ho jong. Hiche hi koiman nop, ti kinopsah man a nabol chu hilou ding ahi. Thudih potna dinga nabol jong hintin. Che lang khat a mipi hon i support kit lou le, boi a boi kit. Kiphin nau, ilungtup mo, kimolso kit lou ding. Alang khat a mipi ho te hi gel le nunau chapang jingkah pung khat pung ni a thou a mejoh ho, school chi le ho. Gen a genthei hi bon kiti ho hung um teng le na. Eilhei toh toh kikhen ahi tauvin, eiho gamsung beh hi. Peace thei na nom go tin, galkap hon galkap in tin, sum le pai hon sum ahol diu hitia chu. Thupi pen chu na, Kuki volunteer ho, ipa, iha panpi diu pa. Kahin phondoh ahi. Nagaland langa eimi um ho nahiuvin, Shillong langa, Guwahati langa, Mizoram a, ahilou le, Assam langa eimi ho jouse jong. Nahet diuva kadei chu, nahon jong pan nala uvin a, sum le pai jong nahin thot jiuvin, kipa aumin. Chule, Pathen koma jong athah beh in, igamsung uva, eiho le eiho kikah a natna umlouna dingin, boina umlouna dingin jong. Pathen koma taona nahin geldoh kit uvo. Tua hi phalbi hung kipan tan, tukum hi nidang phalbi toh abang pon, go jong, weather jong hi abang le sa ji, abang le go ju ji ahin. Khalcha vang ti thei hi jep nai pon. Dammo veisetna jong hi, aleng mama jeng in na hospital khu mi dim jing jeng in. Ya, chu icha naote jong kiven tup mo hitin. Chule gul le tang jong atamin jan lha a Jiribam langa gulpi tha ho bang chu na, kati in kom cha bou chu an kam lei kom. Hiche bang chu in vel ho aha khul ta ji hi kati nom ahi, theng pen a. Henge, ipi hijongle, kipa aumin, tuni nikho chu tuni nikho ahitan. Thudih, koi hi dihlou ham, koi hi mimo ham ti pa, ol ol a hin het tho tho diu ahin, keiman seidoh hijongleng. Pathen in eipanpi uvin tin, koi dang chenna hipon, Lamka khopi songpi gam chu. Lung kitoh tah in po po le, lampi pi hung um nante o, sopite ho. KPI lang hon hiuvin, Moreh langa hon hiuvin, Sugnu lama, all Kuki chate chenna jouse a ka channel hon ve ho jouse. Masapen kakipana kahin phong kit in, namu diu hin na, an lha hung viral kol pan kia na um diu va, lock up sung ham, jail sung ham kahepoi. Pon kisil a, alupna chu imu uvin kol chapa kap chu na. Gache a gamo thang thei talou chu, lo in amat man jeh a chu, chong chu ha po nat po tin, tha thei jong le tha tho tho diu, kigo tho tho diu ahin. Athupi pen chu eiho lah a hi. Chamna hung um phot phot hen, ateng chu le galkap hon nom asah deu deu ahi. Tua hi ho le ho natna hung um teng le, frontline a gunoi dainoi a na, genthei tah a pon kisila, meithal kichoi ho dinga, ichan a na ham, sei ding umlou ahi o. Henge, kipa ume, Pathen in gam le nam lamkai ho nahiuvin, KVV ho nahiuvin, frontline a hero ho nahiuvin, nompi jing tauhen lang, tuchung Meitei gal a hin, eiho lah a kitona hung um phot phot hen lang, ahile i gam tum u, ti sei dam, i thil del pau chu, i mu tai tai deu hi ti jong kinem del pau te. Chan chu tahen lang, Jiribam langa fake news pen chu lungset tah in na thejal tahiuve o, kakipah e. Nikho pha nabonchauvin um nom cheh uvo.